Ҫул ҫитменнисемпе ҫыхӑннӑ преступленисен йышӗ чакнӑ, тепӗр хут усал ӗҫ тӑвакансем вара нумайланнӑ. Кун пирки йӗркелӗхпе тивӗҫтерес енӗпе тимлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Яш-кӗрӗме йӑнӑш ҫул ҫине тӑрасран сыхласси чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри. Чӑваш Енре паянхи куна ҫамрӑксен пӗрлӗхӗнче 153 000 ытла хастар шутланать. Кунта кибердружинниксем те, волонтерсемпе шырав ӗҫӗсене хутшӑнакансем те кӗреҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен пӗрлешӗвӗсем ҫеҫ регионта 50 000 ытла ҫамрӑка пӗтӗҫтерет. Координаци канашӗн ларӑвӗнче ҫамрӑксен политики пирки калакан ӗҫ хутне йӗркелесси пирки чарӑнса тӑчӗҫ. Ҫӗнӗ саккуна халӗ правительство шайӗнче сӳтсе яваҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чӑн малтанах ку проекта ҫамрӑксемпе пӗрле тишкерсе вӗсен сӗнӗвӗсене шута илме сӗнчӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртсен ҫамрӑксем валли ҫӗнӗ ҫулсем уҫӑлӗҫ.